Hello, ripengrang, na·simang sakantikon rimchaksoa MCS TV channel-ona. Indakgimin da·al anga whiteboard ra·bajok. Na·simangna iako mesokatgen. Na·simang niangna gita man·gen. Ianon anga da·o mangmang ra·baa, da·o na·simangna mesokatgen. Ia maidakgipa bostu mo. Ia maidakgipa bostu, ia. Iako na·simangna mesokatgen mo. Ia, sajokro. Ia, sa. Iako ra·bajok anga, ia, ia. Ia TV dakaia mo, ia TV dakaia. Deng, deng, deng dakna namaia. Acha. Ia, iano anga business-ni gimin skigen. Business-ni gimin iano skigen, ia whiteboard-o. Iako na·simang nisona gita man·gen. Aro iasan ong·ja, git note-koba anga iano skichakatgen. Na·simang git note-koba skie ra·na gita man·gen. Na·simang nigenchim ong·ode, angni video-ko nigenchim ong·ode, na·simang git singer daknaba man·aigen. Aro git ring·na gita man·gen changgen mo. Maidake surko taria nanga, ia gimikon anga na·simangna skigen. Aro ia mongsongde anga ia whiteboard-kora business-o skina nangani gimin anga iako ra·aha. Iani dam 600. Iani dam 600. Ia chira ong·jok chalk sena man·a. Ia chira ong·jok maibachi marker pen-chi sena gita man·a. Permanent marker gijachi sena gita man·a. Dakgimin na·simang business-o saoba join ka·na sikgenchim ong·ode, na·simang anga phone number-ko on·atenga, na·simang phone ka·e chakatna gita man·gen aro skie on·na gita man·gen. Maina ia business-o skang skang join ka·giparang chu·sokna gita man·jaha. Aro mitamni galchipaha. Mitamna bilsi 5, bilsi 6 ong·pilaha. Uandakgiparang bebe ra·na man·jaha mo. Bebe ra·na man·ja. Business-de cha·bokaia. Business-de tol·aia. Tom·gipa company ine darangan iako ma·sitokaia. Indake ong·ja, business-de janggi tangani chol dongchongmota. Anga ma·siaha, anga 2004-o business-o join ka·achim. Indiba da·ode anga iako darangba angna skigipa dongja, agangipa dongjani gimin anga iako galchipaha. 2004-o anga join ka·achim. Da·o iako anga skianiko man·tai saksa angni upline bia skiaha. Na·a daktaibo, na·a ka·taibo, na·a chakataibo, janggi tangani chol dongchongmota, janggi tangani career dongchongmota ine aganani gimin anga da·o business-o join ka·eming da·o anga ja gittamsan ong·enga, da·o anga tangkarangba napengaha. Na·simangna tangka napakoba na·simangna mesokatgen, na·simang niangna gita man·gen. Anga ja 6 ba bilsi 1-on anga bronze director ong·naba donga. Ong·gen, ong·naba donga ong·ja, chongmotgen, anga krenge kam ka·gen. Na·simang ia angni business skianiko na·simang niangna gita man·gen, aro chem chem na·simangna skianggen. Aro je mandean ia business-o janggi tangani chol dongchongmota ine chanchie gisik ka·tongko bebe ra·e join ka·na sikgenchim ong·ode, na·simang sakantian sing·atna gita man·gen. Phone number-ko on·atenga, na·simang sing·ate call ka·atbo aro na·simangna badia songni call ka·atengachim, ianona re·ange chinga skie on·gen. Skie on·eming na·simangna talate on·gen. Maina skie on·jaode ma·sija. Chingni join ka·mangmangde kam ong·ja. Koros ka·mangmange cha·ede ong·ja. Ia chi dal·a man·ja. Chingni network-kode network tarichongmotna nangaia. Network-ko badita taria udasa grow ong·na man·a, ta·rakna man·a. Na·simang join ka·na gita man·gen. Aro iano anga ia whiteboard-on skichakgen. Ine gimin anga iako ra·baha. Maina business-o join ka·on an·tangko leadership ong·na sikgenchimode, gitiatchi nangamo. An·ching hal gamoba rangol nanga, hal ubet nanga, juri nanga. Indake an·ching jeko kam ka·oba ia activity-ni nangtelaia. Uni gimin ia white card-koba nangtelani gimin da·alde ra·bajok, damrakboba, anga tangka paisa dongjamongba, iako da·al ra·baha. Ia ra·baha. Iasan na·simangna video tariatanide, next time-o na·simang sakantikon gronge mesokengtaigen, na·simang sakantinan ia angni video-ko na·simang chakchike nisoanina na·simang sakantikon mitele, iano angni aganako. Next time-o grongtainajok, pilakkon. Bye bye.